Powieść idiota albo czas jak rzeka. Ecie, zima latoś była ci jakoś dziwoko. Całki styczeń tropiliśmy się, jeśli to jest to ocieplenie klimatu, w którym nos roztomajte Wissenschaftlery straszą, klara grzała choby we marcu albo kwietniu, za tym śleciał śnieg, nafujało nim mocka, a im rozchycił sto pieruński, adeczko nie skorzył, zaj chlapaka i gryfno klara na niebie. I w tym toż tyś człowiekowi się tak jakoś giankornie robi na poczyno szpekulować, ślęczyć, medikować, co tyś to ze swoim żywotem do teroska zrobił. Ani się człowiek nie obejrzał, a sam kant życio śleciał, ani ty się nie pozdał, kie pismo mu moc bez 60 lat. Był kiedyś gryfny piosenkarz, którego miał festelnie rod słuchać Czesław Niemiec. Śpiewał ci tako gryfno śpiewka, we której byli szykowne słówecka, co mi sam teroski na zicher klapują. Choć czas jak rzeka płynie, unosząc w przeszłość tamte dni. Ja, ten nasz czas richtig przeciekał między palcyckami, jak ta woda w życe we jakiejś głęboczynie. Wiecie, jak się tak genau powróży, to człowiek dopiero teroski poradzi zmiarkować, jak to czas inaczej leci, kiej się mochnetki 70 lat, jak ślatuje, kiej się jest szpikolem, smarkatym synkiem, co się nie tropił o to, i że jutro jest nowy dzień i człowiek jest już o jeden dzionek starszejszy. Jeśli w ten czas, w tych młodych latach człowiek poradzi się wystawić i że czas na nos nie czeka i no wartko pruje do przodku, a nie poradza za nim zdążyć. I łogos pokazuje się, że człowiek swoi zwiekował i czamu się przeca po lekuśku rychtować na ta drugo zajta, tam, kaj otkany jest żaden, sam nazod na ziemię się nie przykwanskał, nie dał nam znać, jak ci tam na isto jest, prawda go dają kapelunki, albo ino coś ich tam bojcom, co by mi za tela dla tej ziemi nie grzeszyli. Ale prawdą jest, że człowiek za człowiekiem ciągnie się jak cuch po galotach, jakoś ci tam cyferka, kierum jest nasz wiek, wiela ci nam lot pizło. I bez blank długi czas ta cyfra nic a nic nie gelduje. Psinco śnimumy, bo w to tak na isto rozeznowo się, jeśli się mo 30 albo 40 lat na puklu. Przeca nam się zdo, co każdy z nos, mo przecia srogi kibel, kupowato jest se nafolowany tymi dnioma do przeżycia. Grajfnie człowiek grań, nabiro gość ze tego Eimera i wyjmie się lecy jaki dzień. Teroski uzaśkie, jak kuchom do tego mojego kibla, poradza ujrzeć ino zola, samiuśki spodek. Byłbych srogum iptum i głupim jak funt kudeł, kieby się tego nie wymiarkował do porządku. A ku temu blankci jeszcze nie poradza wyfilować i że ten mój czas mnie nogli. Blank nie miarkuje, kiej ci mnie tak naisto przyjdzie fajran, kiej przyjdzie na mnie szluz mojego życia. Można to będzie za 2 tygodnie, na bezrok, albo za 10 lat. Miałbych rod, wolałbych, co by to było, nic skorzy jak za 10 lat, bo cięgie mi się wszystko jeszcze zdo. Ale człowieka, tak bierze ci tako tysknica za tym, co było, a co się już nazod, jak to pepiki go dają, nie wrapi. Bo całkie nasze życie to jest tako srogo, corno dziura, do kiedyś latują wszystkie minutki, godziny, dnie, tydnie, miesiące, kiedy tracimy na wszystko, co mało ważne, na roztopierzanie się, na gonitwa za betkuma. Jest to naisto czas, kiedy my utąkali we haźliku i jeszcze nie spuścili posia wody. A ja już też niedawno zmiarkował, i że babeczki, kiedy przelazują kole mnie, blank po blisku, tak ci wele mnie przy samych moich ślepiach, są blank daleko ode mnie i od całkiego mojego życia. I zdowają się go dać ku mnie, niech ci styknie to, co ci dowo ten nasz gryfny świat. Czym cię jeszcze obdarzy ten świat, ale na noc już opie nie rachuj. Nie wtory to się jeszcze bilduje, asi się i że za nim jeszcze oziemnostki oglądają. Kukają, obzierają się, ale to ino z kuli tego, co się miarkują i że koleni gargamel depto, a nie jakiś ci tam wizgierny hop. A sam idzie w ciepno słowecka, które nasz kryflo jeszcze w XVII wieku, jeden istny Jan Skilian. I klapują one do tego, co skorzy rządził. Jeden starzec, siedząc blisko przy białej głowie, zapatrzył się jakoś na nią w pilnej rozmowie. Ani o tym nigdy myślił, co się przydało, że z niechcenia przyrodzenie jemu powstało. Co widząc przypadła mu z tego żałoba, a wstałeś ty, wstanę też ja, stoi wasz tu oba. Pan mówi, czemuście mnie, panie, porwali? On ją tylko pożegnawszy, poszedł dalej.
Ja ci też kiedyś miał taki fal, już jak sam rozprawię, jak to bez całkiem 16 lat rychtowałeś sztam wszystkich polskich werków takiego naszego polskiego hutnictwa na roztomajtych międzynarodowych targach. Najwięcej ci tego było miałek na takich wywołanych międzynarodowych targach poznańskich. I tamty zawsze oszczarowali mi się gryfne, sztrabskie dziołki, studentki do obsługi tego naszego srogiego sztandu, do biedniowania na naszej ekspozycji. I oleci kiedy żykołek tak zoletnie kokieterynie do tych szykownych freli i że nie trzeba mieć wzocy, bo jo jest starszejszy chłop, jomu swoje lata i takie tam belery. A one ci blank słusznie i prawucko zawdy mi poradzili gryfnie odpowiedzieć. A dyś kal tam, panie inżynierze, wyście blank nie są takie stare, wy byście jeszcze jednego Karlusa przefukli, nie godajcie, ale panie ogień, taki głupot. Żyknąłeś to teroski, kiejsik jednej freli, albo drugiej genau tak samo, na ten sam szymer. I wiecie co? Do pieruna! Żadno nimi nie odpowiedziała tak, jak to robili te dziołchy z kozi, dawniej. Najgorszejsze jest zaś i te, co człowiek napoczyno coroski barzy wspominać te wszystkie przyleżytości, których nie poradził wypłużyć. Jak chłop mu hajsi kole 20-30 lat, to nie zaziero do zadku, nie ta babeczka frela dziołcha, to będzie większo, pra? Palica obyrto mu się na wszystkie zajty, za każdą chnetfresą, za każdymi grajfnymi szłapami, a jak już ci jest rubo po Abrahamie, kiedy już na geniku wisi z ich cich, to chłop nie się obziero i no za co 10, za co 15 babą i coroski części i to jeszcze ze srogim Jankorem, można i labiedzeniem wspomino te przyleżytości, które Kejsik dawno temu we swojej nogłości przepasował, przespał i ominął. I ryją się same do gęby słowecka, które już we XVI wieku powiedział był Henry Etienne II. Kiejby młodość miarkowała, a kiejby starość poradziła. Gdyby młodość wiedziała, gdyby starość mogła. Ale to hopy, baby można też, przeca znocie, genau miarkujecie, prawda? Prawda. A ja tak cienkiem spekuluję, ślęcza po jakiemu Pumbuczek wypokopił stworzeni na swój obraz i podobieństwo. I stworzył człowieka. Dla kogo? Bo jest Bóg, jest Bogiem i nie trzeba mu przecać świata, ani tym bardziej człowiek. Przeca on istnieje są dlosia i są wesia. Styknie są dlosia. Czemu ale stworzył coś blank nadbytniego, coś takiego, co się z dopsu nabuda. Tu jest ci cołki grunt tego wszystkiego. A jeśli Pumbuczek istnieje ino bezsłuż, co tak się to foszteluje, to miarkuje i tak tego pragnie człowiek. Tuż też ty nasz Pumbuczek nie ma swojego istnienia. Gruntem stworzenia człowieka jest można i to, i że Pumbuczek zbajslował nos na swój obraz i podaństwo. Ale idzie się sam też teroski na doczkaniu łoto fest wadzić. Jeśli nos stworzył na swój obraz i podobieństwo i co na przydawek o wszystkim genau wiedział z góry, to po jakiemu stworzył nos na poddaństwo i obraz zła. Popierunie nasz obraz i podaństwo sknutlował z cychami dziobła. Czy ten obraz Pumbuczka od napocznięcia zawierał wesia obraz demona? No ale jak powiedział Tertulian z Kartaginy, to wszystko to jest naisto prawda, przeca jest to pletnia, belafaster i absurd. No i tak mi się dzisiaj przyszło sam zdziebko jamrować, lutować się, użolać. Można to z kuli tego, i że i wiesna już wisi w lufcie, można i to, że już coroski większo bieda, coroski procni wlazować mo na ten mój trzeci sztok, a i zafucać się idzie przy belecyma, bo ja wiem, był ty ale jeden taki mądrok, William Shakespeare, który już dawno temu powiedział był gryfne słóweczka. Życie jest tylko przechodnim półcieniem, nędznym aktorem, który swą rolę przez parę godzin wygrawszy na scenie w nicość przepada. Powieścią idioty, głośną, wrzaskliwą, a nic nieznaczącą. I na tym bych można sam zrobił fajem szluz z tym lamencyniem, bo przeca nie za mino jamrować i wajać. Mocy już chyba nie beda. I są młodymi i moc starszejsze też, prawda? Tuż się szteroski, blank ze inszej facki, coś można spasowniejszego. Jakisik, właściciel masarskiego sklepu, na łączo z układania towaru we chłodni przed zawarciem sklepu, merknął i że rań do jego sklepu wparzył pies. Srogi niemiecki wilczo.
Masoż wrzesknął na psioka, co by on poszł furt, tynci, ale jednakowoż, tak kuknął letko Zasia, choby to nie było do niego, wylos tuż tyż nasz Masoż ze zaladyn tisza, co by psioka wykludzić za łobujek, za halsband, kej łoros uwidział, że pies dzierży we pysku nylon bojtel, tako wiecie, gryfno epa. Kejno Masoż przymyknął ku niemu, psiok upuścił ta epa na dyliny, driny była szkartka ze listeckiem, z prawonką do kupienia i całkie 100 złotków. Zdębioły Masoż narychtowo wartko obsztalowany towar, zapachował wszystko w roze kasncetlem i wydowką, resztą pieniędzy, do inkszej srogachnej sztramskiej epy i tak ci to złożył przed tym wilczokiem. Ten piesu zaś pomerdał ogonem, wziął do pyska ta epa ze toworem i wylo ze tego masarskiego składu. Masoż wartko ściepnął ze siafortu i wiedziony ciekawością zawarł sklep i poszł za tym psiokiem. Pies doszł po lekuśku do krajcoka, położył epa na tretuar, stanął na zadnich łapach, przed nią druknął knefel, co by mu się oświeciło zielone. Wziął zaś epa do pyska i po siedzonsku czekał na zmiana światła. Kiedy się oświeciło zielone, przeleciał na drugą zajtach ulicy i poszł ku autobusowi Haltensteli. Masoż już zaś ze szeroko rozewrzytymi, że zadziwienio ślepiami podeptał za nim we niesrogiej odległości. Kiedy już ci przyjechał autobus, pies wartko, nieprzyfilowany bez szoferoka, wślizgnął się zadnimi drzwiami rań, Masoż przodkiem skasował bilet i pozornie świdżył, ciktował, co to się teraz będzie dalsze działo. Przejechali 2 przystanki, pies zaś stanął na żadnych słapach, ginał tak jak na krajcoku, druknął knefel do wysiadania. Kiedy autobus zahaltował, zerubą wysiadł i poszł ku srogiej, szumnej wili, kierostołach przy takiej bocznej ulicy. Masoż szedł za tym psiokiem, jak do imentu skołczały. Kiedy ten wilczok ci już przymyknął ku wrotkom, położył epa na graniciokach, stanął już zaś na żadnych szłapach i próbował pora razy naciść klumka. Wrotów tego infarktu jednakowoż nie szło zebrzyć. Tuż ten psiok ta epa do pyska, kacnął się ze drugiej zajty na pozdel w ogrodzeniu. Tam wkletrował się na pot, przefuknął wizgiernie bez niego, chybnął ku dźwierzom wili i takim jak skorzy simlem druknął dzwonek, tak odźwierzowo szczyrkotka. Masoż ale stał przy furtce ze łościawioną ze zadziwienio gębą. Łoros zwierzę się łozewrzyli, a ze Andrzeja wylazła, pokazała się szmodratą obrośniono fresa gospodarza, kiedy pieronem łozgzuchany napoczną drzeć się i pieronować na tego wilczoka. Wrzeszczą ci na niego, a że wrzeszczą. Po jakiemu panoczku reczycie na tego psioka? Nie trzymał ten Masoż. Przecież też wasz psiok jest fest wydarzony. On jest naisto genialny. A, genialny, panocie, genialny. Już 3. raz w tym tygodniu zapomniał kluczy do pomieszkaniu. No i teraz taki rycznus, taki murał. Hopie, hopie nie wieda jak starą, jak to robią, zawdy będziesz poniżej wymoganiu swojego szefa, nigdy mu nie wygodzisz, nie zadobrzysz. Eugen z Pnioków.